na kirobereti litskolia asemambi yabonire tariane Brighton Makori na nche getria lensara nyarangdon tita wiki yenye akimu mwancho mulirire na ndinya sato ancheri tumeranire assembly tukulia Jumatatu manyete eligana lituko ya Brighton wika kiro monto anyarikoba kawe kombereria kakubeko mukia egere wiki na lirabe ya matunda ende ya matokeo amaya andonsi ruberetie ase wiki yega chitariki ni 12 ni 12 mwaka wa 2022 neri tukoli umuyega o Jamhuri Day asense ya Kenya ono mwanchu muligeria kurugega ase studio tokuganirie happy Jamhuri Day andonsi asole mwanchu muligeria timanyetinga inkyo kwenyora lituko bune eriarero nyirabono nabogototebya ngango kwenyora inkyo kwenyora na ende kurotonyora obusuburu bwense ya Kenya twagenderere gucingira matukaya iga asenjera yo gwikirano kigimo muraigwense natebetenga moyogoyo iga nuchikobe tabauti yake kolende ayonto chiko yamanya sa magazeti ntabauti keye era abaseli chikolia rero ryo maga ye chikamera ko ene kyamne ryogiria gwikerera senjera yo gwikirano no yo mtojoshwa auta bakubatira na John Kibati asumurubali bwensa kebona mambia team diaspora andonse asimogo tobwate kurwa good morning mashabiki to mwensi piti mapana kosa team following balimoko tulikira chi ujumbe gochaga igase studio twabariganire kigima tokubatenga nyasaye na abanjiteri kibaraza good morning byamana kiagera no genda tekubwati murubulyo ende nyasaye nagenda tokurwanerera egero obwene yo mito Mildred Momanyi nere togenda tokumunyora bono mambia tegweti bya togenda tokumusabira buna team ensaki amashabiki mwensi pi egera nyarko ba abija mashabiki to mwensi Felicitas Nyanchama karibu sana se county ya Kisii andonse asutubwati tekorwa to wakangambia mono sana yabo Kisto Njare ina mashabiki Dr. Nyasimi asante Sophie Motangi korachinsa mochanya ngongo nimetobokire ni gari standby asokubwati murubya senchira yobo ikirano Kennedy Mirieri Jared mtoto wa jirani Cyprian Ontita abukuru wa diaspora bagenda tukubati murubya bwensa kebono mambe totumere ujumbe atotabienga kwa bokire bya tukulie Jumatatu totumere gwetera se namba yesimi eyiregabo ase TV yao nabakonya rasara Ontita Facebook onyora Brighton Makuru Facebook nabayigo Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook nabayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube egero sangamo naitwe asemambia yabono mbye mwana bonase bali mwenderete gutuma cyicumbe cyina senjira ya bene asemambia boniga George Rwango gata theno mwarimu George Rwango gata koruke nguso salamu niko ndani ya show kama kawaida no murugio ya Jacqueline kwamboga banduki ngo aditamati nara kuruna Samuel Nyamali Nyangau Samuel Kurunyamataro Kisii following na Fred Nyandika Mosioma Petris mubasi mam heranike mtonya ngao Samuel adano alime yumurubiri George Rwanga ningoroje Joshua adana kurumochengo ke wanda tundi in kama kawaida Keliestel kurwa happy Jamhuri kurabo basi nyabaterere amalio kana mamu abo meri nyarangi my happy Ibrahim na bana Clinton Alvan na Eugene Brighton Injina kare badana kurwanya ntrago ibeno tuned in with the Radiant Kemi square ndabo badana kuromagenje mpaka Kenyero kyanya genge niko ndani kama kawaida Beatrice Mobasi badana Konge na Samuel Nyamali tu moso ime yomroberio Kemi Motangi korujinsa majirio yangu Kemi Sobi Motangi korujinsa majirio yangu badana happy Jamhuri Day to you Sarah and Brighton and to me too as I celebrate my birthday a wonderful day indeed Kemi Motangi biamona se happy birthday yao na happy Jamhuri Day igo ngo nabora atatenga ye kekere na bodoja na into tonyore keke yo happy Otoli anasema kondani ya ensa kia bona mambia shira keronya na era tebrebuna omoiwa no areme yomorovelio asemambi yabone genda utoma chuchumbe chino karadoro jema otaina no moreme yomorovelio bwensa kia bono mambia nishem kombo wa boda kutoka Magombo show iko poa sana na gotea my friend Abercliff na mama Paris na my prata Kirima niweke ngoma ya Ejate Keremensia yakata Keremensia ke kaduska bosensa kia bundia mandasiro na linyaikana penino yen komo na I'm happy today I'm present with me limbiamono karamanda do machichumbe jenu ja sister anasemambi ya boniga bima no manchu muligeria valini bikorokora chisama cha Mountain View agotobwati agontebia agotonyora gwetera YouTube biamono sana
alafu naende Chris Orina na Chris Oyunge kura chinsemo cha Westlands Nairobi abarabo bagotebanga babukirubya happy Jamhuri Day Sara na Brighton ya studio na mashabiki onsi ya kubwati murubulio bwenza kena bakenya bonsi. Asante sana Samson Oroswa nera kuliko kura chinsemo cha Machoge chache agoteba nigotogo geta singencho geti yatendere na kigego cha gutwara umuyaga bweli tukolia rero ntubuna ba Machoge nigotogogete kiandage 10. Asante sana Indoche Lydia Mura kura chinsemo cha tabaka agontebi agotubwate wetere chinsemo cha YouTube bono mambia andagoteba agogete gotubwate nche amona Brighton Makori Ase Studio agoteba happy Jamhuri Day amashabiki onsi getaseni Kiandizi TV. Asante Kennedy Gisemba Mirieri agoteba what's happening taliko tonyora chinsemo cha Facebook kulendesa Kennedy Gisemba tonyora gwetera chinsemo cha YouTube yeto ekero togende tukuligiria asensemo ya Facebook na mashabiki mwensi to wakangambia mono asogochara kubati mu rubuli bwenza kia bono mambia twanda senza mirire studio tokwera ya mase mu gasama gasete eritko olialero Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Television ya Ndizi TV nigo yabwatiranire na Keumbu Holiness Children's Home iliyogo kolentera umurubili asugusira abana chintakana na kubanyorera chisemi endagera nenchera yokomenya asumurubili bwogokonya abana 112. Ungana na Ndizi TV tarehe 18 ya mwezi huu wanapokuja kutusherekea nasi watoto wa Keumbu Holiness Children's Home. Tunaomba muhisani yoyote ama wale wote wako na roho mzuri, wako na kitu chochote wanaweza saidia, waungane na wao ili tusherekee pamoja. Bono na bogo tumugusira kwe bintu buna chianga amarangeti ebitamba ebitabu ebikoroto endagera nebintu binde binge guikasi chiabisi chito Ndizi TV echuchire bosu bwechiro ya embassy ibare kogenda nyakohe asenyumba ya New Brighton Apartment gose otomege toro kiao bunebesa guchia se paybill number isatenoti account number ibere noti isato isano na ibere eyemo isano na isato eyemo ibere isano Absa Bank. Asamalieta nkoro kwa Reverend Aperi Onchari director ya Keumbu Holiness Children's Home. Yoto ko basaba obwanchane bwino no bwanje kwino okoro kuya munyare kutume bitoki bino uchiase Ndizi TV none PayPal yetonto begetensari na bakonyora ne account number kiri obwatege ko gutuma guchiororo na musigo ndo bwese uratware onyotume uchiase Ndizi TV egere to konye abana abayiga especially ngake ya Christmas mtoganetie school fees ya abana aba bagosoma mayiga abana bari chi university abana bari chi college abana bari chi primary katoko sherekea abana baitu na baro banyare kuigu buyanga mbabwata abayiboli babo nonya abayiboli babo tibaya abande basirite kare lakini abo bakwirunga amaene twanyoriro kubwato koboko na Ndizi TV na abajo baya bo mucyo bosongose gusiyeito gurabe kitariki 13 cyumutinyo yo 12 umwaka w'ibukire bwibere na 2022 chinsa isano nese tucha mugaso asobo menyo bwabo aliense mu ya Keumbu ogo konya kwa ukwarero nigo kugucha gonchoria obugima bw'umwane ntakana ankyo Karibu Keumbu Holiness Children's Home. Obolemi nobonda n'umurubyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi
chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyeza ndo mutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse igi omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos oboremi nobonda kira rituko ria Jumatatu chinse ibere chia rutuko no moiroro rituko ria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 orogendo rwechi kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiariganie kigima elio kogosoka oikiranie eganka yao asumurubirio bwesabaria yobonchoria nigo tokurigeria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira rituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira rituko ria Alamisi inseye muninusu ya marokoba na boigo moiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano neibere cia mogaso asumurubirio wesabaria yobonchoria ime Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya niga seti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabuza Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wana digeri wana bintu akai nondo chongurubiria kabisa gwicingero na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti korwabo ganeta honsonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge unamangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amo namangana mange igano bwanzubure womo gusi Ndizi TV akirometo bwanzuborobi ai like what about Ndizi TV news aya Ndizi TV ubwansu bwomogusi Member mono mwanju mwende kerondera to bwati asemambi yaboni gagwetera sensema imitandao Facebook tonyara Ndizi TV News digital bagasensema ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News bibona sema mwende to machi SMS china semambi yaboni ga ndo jawdana bwa kire Brighton na Sara happy Jamul to Daddy David Mamunga Mama Isabella Spora Nyabuga General Gichana happy birthday to Baba Antfilers Vincent Nyanja Honorable Charles Kiganda oyo Dismas Yokinyi korwa igena itambe posamaro Nyamira orode birthday lero ya Antfilers nero rekale na Kemi birthday sana jikare igo oyo yakorwa Dismas Yokinyi korwa igena itambe agotana happy birthday to Antfilers mbiyemona keromandete utuma uchumbe eno uja studio asimambi yaboniga karatuta ketujo swa uja samagaseti kunde sana kubati SMS na bokora liberesyo tumaso sa magaseti mbali batanyorje gwetera Facebook ndo chinga tuiranire park Facebook mwanchu mwe na bogo tobwati ya Ndizi TV News digital ekero ndo cheki ongozi Safanaya Mserio korwaria na bonjali wateba mark me present ndo cheyo besho beshaye agoteba in kama kawaida nikiwa Nyanguso Kisi
agoteba locked akabeki kebuli ali agoteba ngagende tugutubwatia live kora chinsemo cha Nyangoso. Asante Keisto Onchari agoteba ebwa kire bya kora chinsemo cha Mwamoriango egotoka chinsemo cha Menyinkwa anagende tugutubwatia wetira senchira ya online byamona sana bali mwenzi mwagende tugutubwatia gendera kutumachi ujumbe ikiagera mnatogendera te numero bili kwedi tukulia rero ndogende guchirigiria asenchira yobwikirano kigima byamona bano mwanju muri twende kirando jina pela kerubo nera tano alime yomuro bili to so asama gaseti tukulia rero kiromba gaseti ya The Standard na nchini kumbate gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard lingana liero borito nigoro ya ngaki Odinga ngaki abete dynasty osinga kiba beta banyandenge kurwase miaka yakale igo making of the Dunga dynasty yuna ro amurikire sabari ya Odinga gose family ya Odinga kolingana muri gazeti na chorete Jaramogi Odinga gachora Raila Odinga amo na Winnie Odinga kolenga no muri gwaseti na muri gredena na kichara mogi Oginga Odinga anyarite ga komeki ya mate yaye gose familia yaye ko basensemo ya gesiasa mpaka aboniga nonye tena nigo harwandete obora ya sense ya Kenya asenjera ya obororo na petroyo gani nigo alenge ensemo yobororo na petroyo korende niga tigarete gose nige tigarete koba abana bae niga batete koba sensemo ya gesiasa korengana nere korengana muri wese tina muri gedena agente kya Odinga napokera chikenda guchasa matukare bosio ase amate ya kanujira Odinga chodrege gano mwana wa Winnie Odinga onyore na mumro mwabo Odinga Oburu Odinga nere nara sensemeli ya gesiasa igaseti nero ya na tikimo murekere dynasty gose making of the Odinga dynasty inaro are overtase gaseti ya The Standard ekerondo jena amurikeire mono asensemo iyo ya The Standard kuna nda sebeje iga ne murekede na kimura ibwense Dr. William Ruto atebero na jiskuru ja kero mwakonde na baje jigo somera ebinte binge anana asensemeli ya innovation godengana na innovation ne retakere binto mbire takero joko technology atebero na abana baje soma mangana technology na innovation aso mwaka ugoja kero jigo geri subject au ase o mwaka ugoja biga sebeje ne murekede na ngake junior secondary school ngakibono investors batakere kurigiria amangana junior secondary school akyojo chaka omwaka ogoja bigo muri gwaseti namurigedena ki what next for England after David yani etimu ya England magayogo ikorwa ngai ego jigo jibosio ayoda junior ya sebeje merongene ayuna sense meri ye jigo sori bigo gwaseti yene murigedena na kibono obokongu bwajageruto ka sekiama giachubiri anene ekero abara ibe kiame kubaga serero jikunganya kurwa sekiama giachubiri ekero aderuna oborai mboli buyase kiame kyo igo bagoserebuna nabaranganye koru sekiama giachubiri ekerense yeria buri ya smuro moja one Kenya airo bolja sekasete ya The Standard kono tujigoro jime torre asobugari bia mana sana yo mito Brighton aso kutumanyali airo bolta gazeti ya The Standard na inchi tigangiro mwancho muligenda wika gazeti ya The Daily Nation ndaro na raria ya airo bolito emambia ya bono ndo chenga ngane airo bolito neri yo murugi osumurugi bwoyo kabeire omunyangongo gose freedom fighter Dedan Kimathi omusubati Mukami oyo gotebanaga kikamuranche nkonye egere nyoro mubere onyagusira Dedan Kimathi mutindeke ntarakwa help me find Bari Kimathi before I die yone nkwana ya Mukami oyoro omuburaka ose widow ya freedom fighter Dedan Kimathi oyo goteba emyaka 50 nomo ni 65 years oruo munyangongo yo aitwa tana konyora amabaki aye gose remains kurwa serikali ya Britain abalenge the colonizer yense ya Kenya eyonero ere wish yae nyuma atara Syria obugima agwaye nomogotumona kero kuligirie bicha yaye nerere asepeje ntangani gazeti ya The Daily Nation ayonto yaligirie asobekirano asepeje ya kabere ne page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation waigo moraibwense peje yine bwate bicha moraibwense mokonyi bo moraibwense babegete chianga gose chianga chindabo use bitambaye birabo korwase Holiness Seidan Mufadal Sifudin
oyole spiritual leader ase dini ya Daward sensemo ya magacho state house ritukuri igoro abasumura ibwense semetia wa Kenya na kuba ogosemeria buna besa ya Hustler Fund ni chikonenea asaba Kenya na gukinia abo bonchorio bakoboke gusabana abana biasara bari bakabake banyariko bagokonyeka kurase besega ya Hustler Fund na atebeto mutinyo kabero mwako gocha ne second edition yoko launch wa kwebesa ya Hustler Fund eyera cheko ba launch tibo ikirano eliye chiko konya abanyabiasara abasini n'aba hustler bari barasense ya Kenya gwetera sumuro biryo o Hustler Fund yito yarigereria page ya 5 narimo egazeti ni ya The Daily Nation waiga mangana siasa na mulkirete kyombike bochali ne chimbebe IEBC chikaria chikoika omwelio mapema waiga no mulkibe gazeti ni gagotebanga ogosoka kwaba commissioner abatatu nigo yarosirie epigicha etaringia egiye kweranga chikaria nigo chigo ikomwelio chitaraika bune ebwenerete nabage korenga no muri gazeti enchera ba commissioner bakurusi wase kyombekyo no gwetigie miremo eyubona yabeire buna ne naro muri gazeti na muri keretenga asigaga kimyaka 5 nomo ya etire niga ba commissioner 15 narimo banyariko bago betereri wagwesoke kurwa BC na abandi goteneni gwemirema yeto eligeria sepeji ya 4 ne peji ya 5 ase gazeti yega yabona mambia okorera rero buri tase gazeti yo ya The Daily Nation peji ndangani ndochenga ne compensation gose oko ya compensation ase abamenyi bali epara ya Kenol eyo weta Muranga yachikubwata Marua ase county ya Nyeri nigo bono bairwe compensation shilingi chibilioni 3 gutaibere nenjire ya moyo kubakonya singenchi pare yu ya eteta samarima abeka bakuna elietete Kenol Marua Road ayona rairo bolito mwanchu mulgerere no yumto Brighton bono mambia ase gazeti ya The Daily Nation kolende mwanchu mulgara tuanchino tuchikoigora bochime egara tumumanye amangi ase peji ya gazeti ya The Standard nerina omwasiri bwa mangana yejigosoria babura mamba nigabona lire ira yogo jigosira Miss World kurwa sense ya Kenya anekro bamumurikire no muswadi nena takiri kwegwo bisiase Ministry ya Sports and Culture erigo konya asamangana yoko kinia Miss World ya sense ya ito ya Kenya yudego somerne beji ya toto beji ya kane nilibane murikire na ngakichara mogyongo dinga anyarede kago konya Luo Nation erigo mekara United osabege Luo Union kurwa se orgongo ruaru Nyanza ikaire ikabono siasa yegendeta kwena kiwa sense migoro no muri kirega sete namuri gedena chera muyungo dinga ni garenge significant ya sense mo ya Luo Nyanza asamangana ge siasa ikaroba alenge no murayi motangani wense ya Kenya chera ikaroba alenge no murayi motangani chomo Kenyatta asobokoreri bwa ense ya Kenya igono de gorigeria ose ebeja ya 5 na 4 kane ya ebeji akana gatano neri murikirite ngaki bono charamuyo dinga anyaride ga ko won gose ga ko base chingoro cia banta bange korwase orgongo rwa Nyanza sebeji ya gatano mo neri murikirite na kibono muraibense Dr. William Mutate bino jiskuru chinyinge gose jiskuru jeju ja gosomya mangana coding yeni geminati goro ya mangana technology gose mangana yeji computer kolengana nere ni gadebuna yene arrange yemo yo jikwena kine curriculum ase jiskuru ngo chenjere na kwena kuna abana bange ngo manyabare igoro ye computer chi website chi site eri bajigwe siko jibosyo annekero ense ekale gosuka jibosyo sensemo yekerero boigo muri goseti na muri kretebuna masauti brand mine nabo barachi koba gose Faith Stan na Ndofkun na abande gose brand mine na barachi koba abana musiki ritukolero barachi koba sense meri ya Nyayo asamangana ya gose rekia ritukolero chamulde kromra ibwenze atata na ritukolero ngori go chengerweta about yake karata yatabuna amangana innovation gose bintu biri abasa barosiri gose aba etua Kenya ya kirasa amangana innovation na rego chikwera libagari na sense meri
ya Nyayo litko lialero bavuga sebeje yego seka seti ene markedena na kiaba Kenya bali bameta sichinsi chisco bono barobereire ojikuagaja multi-billion city industrial park se county eri ya Nairobi kolengana barabo nigo badena barabo nigo beroberetie erinde gokonya ense ya Kenya kimagenderero na gusuka gochi bosio bijada no kabere ne eri markedena kiyo muraibu ense Dr. William Ruto bono anyarika kwegerera ase ogochikwene kibuna amangana opposition gokini wara sense ya Kenya ne karabata keto chikwaga chi obisi yo murai ori okwamereria serikali kolengana nere nigo bono murai bwensa tebire karari ngasi kanisa ya asika kanisa kanisa iriense semo ya Wajoi Primary School in Kibibiri abunyandaru alitko ligoro nigateru na opposition netakere koba strong eri komo che serikali na gosukia bosio asaka kero korabo igonaro naru chikanitaka kwegerera chibese gia CDF ekarate tebuna chibese gia CDF tiga chiko titoke ende ababunge bajo chitumia sogosira chisemi ime yense ya Kenya nigago jamaga yumuraibu ense koligari uko gochia sebunge nene ne elie senate ekara ababordi na babe kemiroberia bene kwene kunense ya Kenya gosukere ochibosio Biamana sana mwanchu muligelia biamana sana yumto Breton Makoli endra gutumachi ujumbe china kuwiga se studio ndo chinga Ashley Demola na agenda tukuligelia na intwe jare dorure matuleti kronya chichi secondary school Kimera ward bogetutu wa Masaba na agenda tukuligelia live Gerald babake Miles na era wateba mapema Biashe ila kimtoa wateba good morning kuroma Kongeni Jogoo Road tuko pamoja biamana sana mwanchu muligelia uliogenda tukutubwatia bono mambie page ya kabere neli muligerete ngani ya irobo litase page ntanga ni igoro yego yekerero kyo mubora ka Mukami Kimathi oyo gosaba serikali enyare ko mokonya konyora mabaki go remains yo mugako ye yo rwanire to bosubole bwense ya Kenya Dedan Kimathi anyare ko baga komwenia iyo nere nkwana ya mongina Mukami abatebanga ntara kwa kurugiga sobiko bwense kamuranche nkonye nyore remains cyo mugako ne oyo rwanire ta sense ya Kenya kolangana ni amate iyo ya Dedan Kimathi nigegoteba mangana babwate na aliokanga umugakobo goso ise niganyatko bakagoiterwa asechere nene ya committee maximum prison no mubero yo gatinde kwa iga bokolende mbamanyete byanga mubero yo no tindegetu gose no tugutetwe gose no enatibwe asechere yo nene ya committee maximum prison kolengana mulkibe gazeti 1957 no mwaka Dedan Kimathi anyatko baga koba executed ne serikali yense ya Bongereza gose Britain alia asecherene ya committee maximum prison ekina kikiriro kyomo boraka Mukami ne amate yabo baganityo bwene botoke chinga kibabolije moraibwense Dr. William Ruto ne serikali yae banyara ko baba komokonya bagwesomera mange egere obwenyorere amange asenchira yoboikira no kegima asepeji gatatu bego yumto Brighton no mwancho muligereria ni muliketenga ngaki omoraibwense Dr. William Ruto agochakora chisherehe jeje muhuri day asegeti yechigosoli kia Nyayo Stadium imeyomochie o Nairobi abwase esherehe litukolia rera beta bauti yake kolengana no muraibwense Dr. William Ruto igobano mwancho muligereria ntuchiko kuira eyamase mekero chere chokero kende chira chake koroiga segetasenikia Ndizi TV kolenda samange enyorere gazeti yo ya The Daily Nation wesomera mange asenchira yo boimekegima na gukorera mwancho muligereria ne page ya kane ejobono yabwato bolitokorwa se page ntangani ngana kya ba commissioner bekyombe kyobo choli ne chimbebe bagenderete gutigigwemberemo abande wetiye barabwa banyene ekerbono mulikibe gazeti ainyoire gochimagega emyaka 5 no moya etire na kya ba commissioner bange batenene tigwemeremo eyo koro kingekero orase kyombekeria ekaria yao na berigirretia kongutarira smoko le tam yao bunebwenerete mulikibe gazeti na mulikete aba commissioner balia bakoro gati ya Zakius Jesoni Samuel Kivuitu Hassan Isaac Hassan Ahmed Lilian Mahiri Zaja Yusuf Nzibo na baigo Koni Nkada Maina na babwango iga ano mukonyi bumunyakero go Juliana Cherera
Justus Nyangaya na Francis Wanderi abo betigia emirimo aso bwenge tumuliki gazeti na muri gitengana Kizakius Jesoni anya tukabakagwa kwa isiko asobo cholibwa kolege tu mwaka 1997 waigo mwaka 2008 ebunge egatuguterare kyombe ky'abacholi richegia karukirunga ACK Electoral Commission of Kenya bagatumanga umunyakirogobo Samuel Kivuitu amone timu yaba commission mirongo ibiri noyo ma 2016 umunyakirogobo w'ekyombe ky'abacholi n'ekimbebe IEBC Isaac Hassan alongside naba commissioner bandi na Lilian Mahiri Zaja na abandi na barabwa mbanyatiko bakorusibwa BC umwaka 2018 omukonyi bw'umunyakirogo Connie Nkatha nere naba commissioner bandi na Paul Kurgat na barabwa mbanyatiko bakorusibwa BC ekagera bakarizain sama machovuna mbalenge ko babakwegeneka no umwaka 2022 mancho muligereria mukonyi bw'umunyakirogo Juliana Cherera naba commissioner bandi Francis Wanderi Justus Nyanganya nigo batiyemeremo magega yogo teneni wa wose yoko ba suspended amo nomo president bwense ya Kenya William Ruto ayo nase obwenge kulenda nyorere gazeti yebwesomera mange asengenchengane yo neirobolito asensemo yekyombe ky'abacholi n'ekimbebe IEBC Zaini ya nyora kurujisa majirija Baraton University au the asubuhi njema kwa Melanie Wairuma, Elda Samuel Anthony, Elda Jeremia Ururu, Isaac Momanyi, Elda Liro na Wakristo wote wa Iruma akawadhima asubuhi njema. Wakiri Brighton na Sarah Wood Monday to David Amunga Mama Isabera Oyo Dismas Yokinyi kora igena Itambe Osamaro Onyamira ara nero tena Wakiri Buyati Mwensakia Count Me President kama mpaka mwisho wa kibindi mbie mwana oyona I think ni Ashley Ademora natinda arabobe gaite nera mbie mwana sabani mandata tumachichumbe chino tuenda sensa mirinde studio to kuirana to ende recording na yala sama gase editko real Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Gusi Urban Blast Omugaso ubona Turiguchia kwa babuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamogaso Guika ikomi chiamaragoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyere Nigukomerana na Petra Mokira Asachingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Wanchani mwa maiso Miyoye tamanyaini Kere nkoboka mami Naewe kankorota mami Kobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Alia genreta simetandao Chingero chia Alia korekanire Elio kumanyumu sao bono Nako mukinya kebirenkererio Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze Umurubio guguikia Evilenko binde Hashtag Ekebemberi Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona Flow tamu kankaria Gusi Urban Blaze Gusi Urban Blaze College ya Tenacious Harbor niyo igore timirango yaye guchia sebari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bali yabubwate alama yD nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine certificate in nutrition and dietetics
certificate in physiotherapy na Boigo certificate in ICT. Asibali yabo bwata alama ye C-, niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batalire imuyumu chukisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere naboko balikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao Boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Memorono manju maliri on Ndizi TV na ndeka tuere ndeko rwa Sensa Mary motimoko karodi tuko lia Jumatatu ni tuko Jumatatu chamule kolende ndikireta ke karoko ko kombe na matuko amaiga metenga kijamule ya jenge sama tuko agachengere ode yo yakamnyakanire kirasi ngaki ya moya sebali ba moikere tebuna inje tingo mosaro sina moikere tuna Joshua michiduke jaga sie kirumambia badumbaka were duka ebintu byabekwa chibandera cyabekwa lakini bano ebintu byonjore na anju jamulde yelere likirete style yede nando murai wenza nate tene rugo sherekewa style yede innovations bintu yede tengo diru chiko banyinge yokora na bintu byeje kiribonjore ditugeri jamulde nanda bande mbama etingi jamulde yabete numet jamulde ingi jamulde ingo jiniko de umanju muringi jamulde ingi jamulde yede etabaude na madaraka day na jamulde ini jiko de kro yara girense ya mogo jiko katia na ngoji juteri tumanyena ingi kia bete ditukuria jamulde ingi geko na to chengeri ditukuria jamulde na madaraka day na masha day intonya bugata yonse sense ya Kenya kolende ditukuria ndo jikumulekera igoro ya jamulde na nyera geko ragense ya manenus magani tunajika studio na ditukuria ndo kwenda Sensa Mary Yeveno tujikora na MMC wense Mary Yeveno Steve Aliga na tuare meyega getebere tata Sensa Mary anajiko totaina ki ai kerania na ndekara robere dino mokutana na kabwate igiye kojara totaina no rodio na ninga kiada gete ibeno ejikomesa konde tutore na sega seti karombade gazeti ya The Standard nanchino mbate gazeti ya The Daily Nation ngosabonga nchini ndigere chujumbe chibere satoiga chitara tamakuru gaseo mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ekerondoche Gerald babake Miles abateba aiga Minnesota obokendu obobwatete ebororoke gimasante soko wakilisha korachinsa macha Minnesota okorora gokororo mungwana gete okorokwangana David Kimori mwamaiga mangi kiandage komi Dennis Matunduranya ngao abateba keep up the good work live watching from Canada Toronto biamono sana chinse mecho Tom Masomi agoteba nagenda te kuligeria kura chinse machanya igwanya mira bwa kirebya Toto Pendo nera agoteba good morning following from Kisi Mwembe biamono sana ayona mashabiki kulika gwetera so mtandao of Facebook Ndizi TV News Digital ekero tokore na sigase ya The Standard bechi ya gatano adoneri murikidena kibono aba bunge gete kurwa sensema ya Jubilee osekia ya Jubilee bagosereri go chikunganya kurwa sekia mekia nekrawateru na kia mekyongera korbu yago seba teneribe kia mekyo nigo batara abaikeraneri amagani yabo buna baganeti kolengana barabuo kolengana babunga abo oyo kabeire former Gatundu MP niyo banatebiru na erenguru arasekia mekyo anene krawateru buna emeroberio gosoko chorukwa babunge bali bachete ya Sensa Mary ya East Africa Legislative House ni kumachikorekana na
ekiamakia achubirinkia majeti gotengwake lakini gikigirira mpaka gaja korora muna abande basoire asenseme karoba kwanda litko ligoro omubungo yi Wanjiku Kibe nigobona alikire liuko oyesumu murikyo botamba sikia mekyo ya chubiri Jeremia Kioni na badeneligo register of political parties ekarade abuna ere gokwitiare ekiamekyo tegwa somerore ne kiamekyo ngakikero beredie nabogurire asebeje ya gatano kabere bogekara murayibwense oyo kabere murayibwense urukenyata akagere gochigo quit gosego kobo munyakero bwe obo muburi bwa Simioro moja wa ni Kenya sense mene neriense ya Kenya bono nigo yasoira somoroberi o Kenya World Food Program asense meri uchikoba wateneria sense meri exact sport kolengana numo wasiri bwa amangana agriculture and livestock development cabinet secretary Mitika Nduri nigo bona nyarika kwaligania muroberio yo asebono Kenya ya soira World Food Program governing body ase miaka etato yeo jujaka tarike yamo motienyi motangani omwaka w'ijirubere ne merongebere na iseto oikajitariki emeronge tato ne yamo omwaka w'ijirubere ne merongebere na isano yebono ni gatambukiro Kenya irebuna enjiririe wenda kurwania samangana yencharanse ya Kenya bono basoire ime ase World Food Program igona bera chikwirira buna ngokonya ere asamatuko ale bosyo kango gochara liko ikase beji ya ikomi gasedi ya The Standard ne murikete na kibona basae wetania eriwe ya mochimisano banyarde bakugraduate semeroberio ya empowerment program sensemeri ya Meru korengana basaba nigo bono bebekire asemeroberio ya soya Kenya asabagoji sponsor den chogete ko sponsor yoji ko bana kibona konyora bale skills kete kurwa se vocational jira chikoba konya asemeroberio ase county eyo ya Ameru ayuna arondo chamurikira senseme iyo ase county ya Kisii nemurikira se beji ya ikomi ekeremeroberio murikira muredone merobene dakere kobeko erigo kora agenda based violence yenete goena kiwa ase county ya Kisii korangano ambaso munwe kanyamariro ne baligete na Kisii count in urgent the need of gender policy to curb GBV yani rijigunde kere kobeko ase county ya Kisii erigo kora omoroberio oseme chando eri ekubwate kana sensemeri ya gender based violence ekero Kisii county egenda kurika mono igoro korobiri bya jana besibwenda takokorkana ase county yo ya Kisii boga ase begeye nemurigede na asense mogose na ki calls gose okurangirwa nyari okurangirwa na abanyaruka nigo benda takokoro FGM gose osaruka bana abanyaruka nigo benda takona kiwa ase chinsemo anene ekarabagara kwenda chipatu chirija butuko etengo ya butuko kwa maganyora na ande basarirwa kento kerikere against nerichiko riense ya Kenya iga ese gigoro ya FGM na gender based violence ni bwate getire getindi ntwate banga by 2030 niga babwata ni barigete go ikienusu yo gukore bikorebyo gabano ninche monae egere tukore embuejo ya etiro ne chinga ki machumule kana kugireni asipeja ya gatano na lime gazeti ya The Daily Nation nemurgerete igoro ya yarenga gazeti ya The Standard igoro ya achibesa chigo chakube kwensemo eligo chakyumorobilio technology abwa sabasaya bange mense ya Kenya bara access chikos chikoba offered kurwase serikali yense ya America abwa somoliki gazeti agenda takuligereria na ki technology agenda takubekwa somostali bosio amone serikali yense ya Kenya gwetera somo waziri bwechigosori Babu na Mwamba abwasino no muraibu ensa tebiringa ense ya Kenya nigego chako make sure wasakwenekia buno morobilio otech ecosystem ya chire part of education gose enjira bana bakwe wa maigelio asichisemi chense ya Kenya ochakero morobilio wechi skuru choboroso oikase chi university chense ya Kenya elibukinye birango bichisemi chekerero kusecha teknolojia ase curriculum enyake gimana bakanyore gazeti yubwesomera subikirano asenchira yubwikirano ekero bwate gazeti yao ayebweka peje gatano na gatatu nemolkerete igoro ya National Museum eyo yabeire insolvent yonkolengana no auditor general insolvent ngemenetinga enseme gose National Museum tilikonyara gwakana amadeni aye gosama kabese bwate nyoranga nigo egotegemea creditors kurwase serikali
egotegemea makabeso kurwa se abakabesi gose bali bagwa chibesa bago kabesia na boigo government grants kulende chibesa chirie ego kabesigwa ase oko run daily basis nigo bono yabeira kong koirania chibesa echo yonkolengana nomo Auditor General Nancy Gathungi asoroboti asogetie rwechibesa ru mwaka 2021-2022 abo asate birugo ikabono iga ekyombekyo kya National Museum of Kenya nigo kibwate a deficit yechibesa wetana chimilioni chimia gose 421 million ejobona yabeira ko mwana kigo cyo kuirania chibesa ayuni garase pije gatano na gatatu ase gazeti ya The Daily Nation ekero bonongo kuirania ase gazeti ya The Standard page 11 neri emuregerete igoro ngakyo kabero mugabana bwe county ya West Pokot John Runyongabuo amo na omwe no mubunge Pokot South MB David Kosing nigo ya rekande una bahitanire chinkwana gose chimeme anekero oyo kabero mugabana bwe county West Pokot John Runyongabuo atebiremna kiama kyabo kya KUB engirigo chikogenda gosira obo mawasimiura umoja kolende Bosing niga tebiruna ya barabumpa saine die code ya takere ko endana ko baraso mawasimiura umoja gokorana chingwana gatia muyo kabero mugabana bwe county ya West Pokot John Runyongabuo no mabunge no South Pokot South David Kosing niyo yarakane na nigo bakare gwetana chimeme baigo abamenyi kurwa sensemo eri ya abamenyi kurwa sensemo eri ya Nyandarua nigo bono Nyandarua na Muranga ase pare kuruma Mau Road nigo bono bakare ko buri murai bwense abeke jiba sensemo 30 billion kwena kimune pare inko erere ye ko badan ji county echo ibere ase enkwane ndeyo wichani kurwa sensemo eri ya Mandera nigo mosajo yomu amo no mwana ye banyarite bago sirio mabwabo ekobekare ko kanuna nigo babeta attacked na Al-Shabaab sensemo ya Jabila village along Lambo Elkwal ni sensemeri ya Mandera kolenga no county commissioner ni aderina botukini go bwaja kiwe kwenda kena ngikere de kole kyo kolekana sensemeyo ya Mandera ase pechi ya 12 ne eri muregerede na kibono liberally tindi ndiaje kwana kiugati iyo mugabana bwe ya Kisii Simbarati amo na omo seneta bwe county ya Kisii region Nyonga ekarara kandu na chinsasi chintende ni ojaja giguruterana asitiaruteranwe weekend yeye asinsemo kolengana no muligi seti na muligi Onyonga bono niga momochiri omugabana bwe county ya Kisii asoko tabe kebinto tene ni bai wananete ekero bare kuri gichikura kolende nande omuligi dana ya mugabana niga enda ko mirimo ya ye buya odagwa somero mugano iyo ase obugale ni gora se bechi ya 12 bia mono kigima ase epeji ya 10 ni mulkirete ngana kibono era chigokobera egasi enkongo segetiro asokobeko bokima ase mesa kolengana mulkibe gazeti nigagote banga ense ya Kenya usi production yebituma aiga sense ya Kenya nigaboge ndrete kuira nanse kigima abaso mulkibe gazeti ya mulgetenga omwako 2018 nigo production yechinyake chigose bituma yarenge igoro mono abwase abalimi baso gete chigunia 44.6 million bags ase omwako 2018 kolende omwako 2017 bikaira nanse abasa abalimi baso gete chiguni 35.4 million bags chinga kibano muri kibega seti airanire buche myaka ya magega abwasa akoro kingana kibituma byakagasirwe bya kolende buika bono iga ligasani goliri kemono ekere kwana kigwa no murubiri bwo ko import gosubo kolete ndagara koro chinse cheisiko bono orate nini wake bono nigego chokobero mo Kenya kawaide gasi nkongwa senjoligo litio bosibu kuruga iroli goli tigarete ko bali goli ririri asengenchonga ndagira ekogeswa sense ya Kenya nigere kemono na Kenya gazeti ya The Daily Nation wasomera yo ase peji ya 10 peji 10 na kabere nemolkirete ngana kiaba menyikoro ase ensemo ya Muranga ensemo ya Nyeri bali ase para ya Keno Marua etete asbago chokonya kanumuro buli bishilingi bilioni 3 bacheko ba compensate nechingaki esugu kubono gese Christmas yaberiranga kigima bana nigo abateneni korwase orgongo rwa Mombasa nechinsemo chia coast
banyare ko bakwenekia bookings aseme boganio yabo asemangana ye Christmas nimeyega abwase aba tourists korwa chinse chesiko na korugega sense ya Kenya bagendete okora bookings wikabono iga aba Kenya chimilioni gosoma ko 2021 niga aba Kenya chimilioni ibere babugeti gotumeka babugeti gotumeka standard gauge railway SGR kerabona igo muri kibega ziti atabire 90% yaba Kenya nigo babukiri SGR bachigotumeka chigaketi che Christmas ekarobotneribwe egetange kyugie kerero bagenda tode banga nigo bakagerete bookings chikerengo kigoro nchigendere gocha gokoreka asa matukari bosyo bigo ase county ya Machakos nigo bono aba menyi pamoja no mugavana we county yo baganirie oroche rwa Athi River ronyara ko baboro gosibibwa nako obachenu bunyara ko baboko bekwaro ase kerengo keigoro kigima ayondo chingana rare ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 14 ekarondo regeti go chigokora korwa ase gazeti ya The Standard ni area ase page ya 13 ni remegede na Junior Secondary School ni classrooms ni take ni gachigana ko ba derema yani nchimanyi ni ngibyo chigokora korende ase page ya 14 ni go morgede na balimo banene be school je secondary ni obate una birasi ebimbiro chikoba west biri serikali yagajidiriyo jutumeka sumuru CBC karabate una birasi ebyo nabyo jutumeka sabana bali bakora class 8 kera bali bakora 8 bakagenda jibo chikona form 1 na babo chikwira na ngokora bali amate ngogutumia bali birasi ebyo asenjera engiya kabza asebije bego gon hemregede 14 hemregede na ngaki mwabizoyo bego somwa na siasa oyomo Richard Guya korwa sense meri ya Kisumu ngaki atumeke emyaka 20 erikonyora edigiri yaye kupatikana nere ni gadana obotatuare ni beisaine okobonera yirede na agasomege kakorende bono ni graduate gosini ganyora degree yaye korwa sense meri ose University ya Mount Kenya University Kendi gotegwe somera buna yaya nabogo some emyaka mengera kinyora degree yao nigera sebeji ya 14 hayo jina aramurikira ase gazeti ya The Standard karo boigo tumaitena mawasiri wechemi ezekiri majoguna atabone ike ya matemu a klasi kiatana watoto na bara soke litukoria Ramisi Jumatano ose Juma igaborko bali bonse bakora matemu a class 8 na basemere tibuna matemu abongo sokare eikeye bamanye ligasaliabo ndiririeri eike bia mono kigimaso gutumanya yogo kurira na mangana ya county kana kurigiria county ya Kajiado abo asabono morakera nenchare ntindi egendete kubwata nsekigima abo asaba subati bona yabatigarire ngana bo bakurigiria cyamate cyabo asengencha basacha kogenda kuya none ndagara ya relief niko batari kogenda bagotebe yuni girma mincha yekemila kiabo wana basubati niko bakarikorera no babere chi breadwinner batabwati kende ekerwano mubarogwe tugo yanyariko bakiego sirio bugima ne chimilioni 2 nugutaisano asense ya Kenya engima igobono ogosabwa kwa rurwe egeronye mubwate kende munyariko amugosira chi county chiri chigendrete gwako no muchando bwenchara mono e county ya Kajiado ndwaro chi county ya Wazinigishu ya chakiro murobuli bugo sangireria endagera wetera sumu governor wa Jonathan B abuba chakia asiba changire shilingi chimilioni isano nemo minenjere amayogo konya abamenyi kurwasi chi county chiri chakiro no muchando bwenchara bwatikana no morake manyu muri tukorera kurwasi nsemeria magaseti boneka tukubotina litukorera nchamulde ahe ningyogo chengera litukeri ngayogo chengera nande ngyori nyorede ingikera gerensi ya Kenya tuchengere mangana chamulde kera abandi batana litukorera no tuchengera imechando nere asensi yetu ya Kenya ayebuna ayo mwanju muri mana bututumero chumbe yao tutena lengo chengera litukorera chamulde ase county ya Kisii bara asensi ya tendere ase county Nyamira ni ongartena ni bara korra sense media chamul Uru Gardens ase Nyamira metene bata Uru Gardens yana bara beba korra ro kinumuri kito cha mangi na joto taina kaiba korra amangana yo jamude ritko rialera ase county ase ritko rero ase muraibu ya sauti koraba Kenya banda sense media Nyayo stadium no babo jokodo moroberio yo igondo ko bona ayoro tena inki
buna ngora jengere rituko ria lero nkiko konyora o jengere rituko lero ngora na toro kwa Sesame Studio to daina chamulde ninki ritukeri mwete chamulde ni gori koro kwega Swahili ngibata adukete gesongo ngora na toro tebi igoro ya chamulde iyo serke rituko ria rituko 12 mutinyu 12 mwago chirubene meronge bere nebere alafu na ndiro mwanchu muri yakara to kwira na tukupanya igoro ya FIFA World Cup to tebi ngachitimu cha chire kan to mete no manyete na ido chire chechi ande chikosoli chire chechi to expect guchakira alituko lia ankyo iko bana to bese kusuka igana on DZTV obwansu bumusi DZTV obwansu bw'omugusi. Omwancho murigereria ometoboso kumbora bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyako kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko gusi omageni onyo gocha bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na Papa Antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'ugusi kurwa chinka gicyamagega goika bono kira ritukuliye Jumatatu goika iju utimbera mache ngoro ko Papa Antivirus umumuri wo koretera chingero butambe ko ritko ya Jumatatu weka Juma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitege tseni geito na mbeyemo kyandizi TV wasubo mugusi aseri toka ligo toka linganzu litoka bokunyure cyane litoka bokulira bukuma so wansu no bolo kunye kuliye papa kore na papa umerana na Papa Antivirus imeyandizi TV kenda go tokwa chigabu asegeta tseni geito na mbeyemo kyandizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana balifuka kimana ne kuchwakali charo amana dagra sisi Potter's Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 guika grade 5 nigo bubwato migirio yibirenko bigoro wetani gisemi cya butambe ngwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bubwata borokia bubwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yumurubiryo CBC irumwano ase skuru ya Potter's Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barase kanisa ya PEFA ensemo ya daraja 2 wosobari kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asinamba enuti 52 isateyemo isano nemoibere isano nemoibere isano noisetu inye gose enuti 52 ibereyemo kianda isano noisetu isano neibere isatu isano. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo esetingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi. Naboko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha chabarya baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabwo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyomu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisi nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Law Court gose wakiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Nimana mwanju muri Ndizi TV karandete gutubwatia semambi ya boniga somurubiri bwensa kya litko lya Jumatatu Jamhuri Day yeye waserekewa sensi ito ya Kenya nkima kuruji county meronge ne na isano ibere nigo babasherekea litukiryo kero bakogenda alia bainyora na bengi kenyurio ntokubona enki gekogera gosherekea litukiryo sinkyumanyete litukiryo gosherekeu tujikogote kwende mbara batebire na basubatumeji SMS chao. I will thank you, Lord, with all my heart. I will talk about all your wonderful acts. You have never failed me. Happy holiday. Be blessed so much, my dear. Inero tumire uchumbe ya gatima tingo rakinero ra tumire uchumbe ya mbia mwana tuanya rase studio enerio igo korwa kabosi omoyo ekenyoro obokiete buya kabisa mbia mwana eneri oigo korwa kabosi gari odena bwakire buya. Oyako kuna ni Shem Kombo wa bodaboda kutoka Magombo Show iko poa sana na gotea my friend Abel Cliff na my mom Beris na Mayan na Brian Mpole Omosongo please niweke Deno Mpole na watera karibu saba lakini ndio tukuira sasa meli yebuato ku Friday tuakuwa jaile mpaka Friday. Shem bon Friday ndio watera karibu kwa kini hapo ayabana kujara be ku alia kusapa ni kwe ngobe kwa ndio tomoiri marobo. Huyu mara wajagira jinsa sa nane so mama ngana yumbi mana sa man ndete kutuma reading yaboke adana bwa kirebia happy Jamhuri Day to all Ndizi TV fans nyasa tigatseni kerto kwenda tendere kuchiko oserekea ororo biemona sebali mwende tutumaje SMS ina semambi yawane kromo tena no more me yumroberio obwensa kya abono mambi ayene Ndizi TV bwansu bomagusi karangwanda sesemeri yo mutandao ndarana ndimbarabya batomire babere batato batomire SMS cyabo nindo jiga chusho nyakweba audena bwakirebuya niko ndani ya omroberio bwensa kya cho Judy Nyaboke anasema kona sisi hadi tamati mwane Mbosh audena kurwanya Kyogiro na Masagara mwa Mokongu niko tune kama kawaida kuromatune skimu nero mwana bwe skimu bwakirebuya happy Jamhuri Day oinka bedo Shem audena bwakirebuya akona sisi hadi tamati Wilson Omenge nera audena no alime yumroberio Briska Nyanjama anasema akonasi hadi tamati Fela Kerubo na Korode Engineer Karab nera audena no alime yumroberio mpaka tuakori yumroberio bwensa kelitko lia Jumatatu. Bia mwana sana na walimu ngere takulika gwetira ase emitandao ndo chenga Rumba Kevin agonte byanga no ali myasomurubili okigimba asante sana brother Rumba Kevin aso kwenda kubwati murubili akombolinga ine sangabi bano mubwato mugani abo ase studio na mutabiri nense yemone nusu yabano mambya igabano tobaise gusuka senyencha igana Ndizi TV bwanzu bumusi kerondo che Valin mora ko rachisemo cha Mountain View Nairobi awote banga nonde ime yo murubili tunaendelea kusherehekea Jamhuri Day. Mimi nakumbuka wale wakombozi wote waliopigania uhuru na tukajisimamia mwaka wa 1964. Yamana sana Evelyn aso kwenda kubwati murubuli bwensa kebano mambi. Mbi mano manji muri karoli tukodiria Jamhuri Day nigo Jamhuri nigo ritko ustude na Jamhuri munwege Swahili emineti aso munwege Jamhuri Republic tangandi to tari kutumia Jamhuri tangandi tutumia to kumtumika Republic Day rituke nigo chengeru kira tariki 12 chomotienyu 12 kiro mwaka anenekero liko inyora ndi Kenya yabete Republic. Kenya became an independent republic yabete tariki 12 motienyi
12 mwaka 1964 igo katwali gori na ningi etabauti ya Madaraka Day na Jamhuri Day onyo Madaraka Day iko sherekea ukira lit kori tangani ndio motienyo gatano nomo kiro mwaka kona muri setini ya kumurikana Madaraka Day ni ige commemorate ritko liri Kenya ya Tenant Independent Set of Governance kurwa sensemo ya British Colonial kurwabo nabyo ebinge nariye ribonda Kenya kanyora pasio Madaraka Day yaring pasio konya bintu byonse mbiraba mosongo bono konya kweni yari bintu byaye lakini kero yaika tarehe 12 igo tene metinyange stayoka yaitete kwa 1st June mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1963 na liwe tena bono angemia mwaka wa mabwe tetangene mwaka wa mangene mitinyitano nomo kero yaita iga bono Kenya kama konyora full independent kama kwa republic tariki 12 1964 unyurobone ngaki ya Jomo Kenyatta oyoro murai mutangani bwense ya Kenya prime minister ni garinge inse yobokorali wa abakoron se oyonde Queen Elizabeth Kenya was a monarch Queen Elizabeth ne rolenge head of state ngaki ya Jomo Kenyatta ni garinge first prime minister since ito ya Kenya ekerorinde bagenda na libono lya kiteko ba umurai mutangani bwense ya Kenya nando manchi gerelia amanye no yumto Brighton obusiburo botwanyorete mboje kibosaibo nakikwarorera mukami kimathi akorera anyareko bagakwe umubiri osama baki remains mugakoye uye gotebekara ngotinde getwase cherene ya committee maximum prison abungati yabali barwanirete nse ya Kenya bagaitira manyinga abange bagasiria obogima kero obasiri bogima se engaki egosase keki getambi balko rwaniro busubuli bwense ya Kenya tukamanya ko butua eyoli tukolia rero tukali gucengera kitariki 12 rero mutinyi 12 tukali gucengera na intwe nditwa bete republic na kitua chagete kwegambira na kitua soete bona sechi asebyombe au nense yeteneneire yarure kurwasa maboko y'abakoloni twakobolya nga ayenkyo gochengera nkyo kwinyora kurotonyora independence nga kyoroche change na kyorocha monchorio agendeire gokoreka kero bono twatwalira murai gatano igense ya Kenya twatwalira barai batano asuburai ekero batatu banyariko bakoba marehemu gusenya gusira ekero bono murai bwense okane Uhuru Kenyatta agende tugutigara no murai gatano twanyorira inki keriyo bachengera nkyoroche etabauti kurotwetenenera bune republic yense ya Kenya nando nyuru majumuri ntubwate chi yo day chinde ntubwate Masha Day tugatwara Madaraka Day tugatwara Jamhuri Day abu kare konya tutara nyore katiba ya 2010 nigo tuabwate ntubwata matuko Madaraka ntubwata matuko Moi Day na Kenyatta Day kore kare constitution ya 2010 yaso twaje kujenjiri karokuna Masha Day yes tukonyora Masha kore ndino ancha Jamhuri Day yeye enchaje debusa Masha ya naro airete go kurmaga to Masha hero na heroines Masha tomagoja Madaraka tomagoja matukandi gunyora nabantu nabange bakonye tinsitu ya Kenya Jaramogi Oginga Odinga no alenge azbino munyangongo ngakiyo ali tuku olengo Tom Mboya Ronald Ngara Dedan Kimathi ko field marshal Dedan Kimathi oyo nyareka go sirio bogima bwaye tarehe 18 mwezi wa 2 1957 oyo weto muri yagarotana yaya tatu gutetubia yagotana mobero korani go cheti bakoroni bairete ini garinge Kenya Land and Freedom Army asanze meri ya Maumau ba Martin Sikugumba lengo Baurongei Ronald Ngara Tom Mboya Masinde Muliro Ajengo Aneko na mange bantu na bange barengoro no Steve Kago jomwe na bago to tena ndere nkinyure deli tukeri cha mulde oikato ni bueno osoire kire no ale nyomba studio mango jare kaluto tena leto kumurikira ensemo ya Ibeno na ndato tena mbino beka ndata kobeka sense mere brinere ya korwa rondo rebi emeyega au ande nato tena nkiaro britiko kora sense meri ya Ibeno gona manga na korekana Joshua oyore producer na to bona inki gekogera
okonyore tubwate Mashujaa Day, Jamhuri Day, Madaraka Day tutatumia tamangana yege songo Joshua nito yo korobu tukio bonge torena tubwate mutiani house nyaya house tokotware binte binge afya house lakini koma jikora na muntu bwege Swahili no rolengi no rumanyire mono ande mbwango na ande nere national language lakini nende yaito ya yenseito ya Kenya kolende ndicho korobu lingo litumanyanga inkietaro kiri examination house ngetaro kiri una producer ite yatugorire kuri ndo mwanchu murigereria ekerorero Kenya egendete gucengera rituko ryo gwetenenera bunense tokaruase ebinyangatare usamanyangatare y'abakoloni Britain ono tokabe republic tuanyorira mange twatware ebikamago gose milestones chinyinge cyanyale ko bachikororeka na sense ya Kenya egalo twatware amaraya ya gocha paka bono twekiro burayi bwa Kenya kwanza barimo gutomachi ujumbe na mokenda guchitoma liboli eriyo Minto Brighton na chikwendra gosoma ekero bagocha ko bagaiga no mogeni tubweri tukoria rero togote bwangu ikire ase studio igobono akubolia kulitwa kubolia kora kututiga ko toma message ya gocha gaiga ase studio karondo Samson Oroswa akuriga korobo machoge chache agotebanga no mogoko manene asengenjo 920 gotole independent togendrete kwirwanirira togendete gwetenenera ntori asa maboko y'abakoloni and more aboni gotogwakira aba Mashujaa ali arwanirete uhuru yense ya Kenya ngambi yamono na inde ogosaba kwa yaga gotebanga chia mate chiri chia Mashujaa chinyare ko bachiko nyorwa abange babone go bamenyete asubutako bonene egente serikali wenete go soime na kuinyora bonsi pina na batali ya Mashujaa ya alete to busubura sense ya Kenya na yayo mwanchu muri no bwate Shujaa yago buna inche gumonyoro mugaka Evanson Tito Gendi no mongina Jenny Barongo na bondo chenga chishucha chiane karanta liko mutema kabisa bonsipi echone chishucha chiane na inche nyuma twanyore to bosibore na eno bwatekero kende shuja yao aiga sense ya Kenya of course no murai Steve Arika na erene shuja ya bantabange okodra maya mange and ndiko togendete kumusabira butambe embe mono igore ni tukuria cha mulde ibona maite na nkyo ko richengera ingi na orona raptaina inki awinyo de tukuria cha mulde karaba Kenya bande ndo na sherehe yene teringe because yobo gimani wana tako konga bintu bende tako konga kidende ro lindiro ni tukuria cha mulde ndoko rusia se calendar ekaro muraibu ensa chikora aba Kenya asense media Nyayo Stadium tujiko tenga kiagenda se county ya Kisii mugabana we county ya Kisii Paulus Mbarati amono mokonyo ye Robert Monda ni barachiko basense media tendere karo chikora aba Gusii gochengera tukuria sa Kisii county ya Kisii we se county ya Nyamira Nyaribo mugabana amo na mokonyo ye James Kisami bajikora aba Kenya bande amo na aba county commissioner para aba Kenya aso chengera litski lidia cha mulde eliuri abege twensemo ekaro Kenya bono ya nyorete independent yabo no nyoto Gusii otenyo bono ite tomoso naro nere baate amotu aye ngumbu kare toracha tokoraba mzie bakabeka bali barengo mba abege tena amotu chikuigwa buotenyo toracha Steve na jiko tena banane baje babeke miroberi otenyo mai nere neshuja otenyo marangiti lakini ndo baikere kulende tokorase history etobona basoma na into usintu atemete sana nto watabali ngigutura tokorera bwa sense meyende tokwirana nigongwera na Steve sawa ntu mangana ikimena no lakini rende tuchitokwanirira litukuri yange lakini akwa gora chuti yake bona liyo disiti wa maya koswali na boto de ikimena nikende aseda kemo antu arochenga achitimu chialenge merongo ene gose chitimu chialenge 64 bono chia keire 32 themes and chia kiago gocha mpaka lituko lia mambia ekimina no kia semi-finals gose nusu finali abo ase timu ya Argentina chigo cha korana ni timu ya Croatia chinsainye chia botuko mwanchu moligeria alafu dende timu ya Ufaransa chikumera ni timu ya Morocco eyemagega ye timu ya England wako isiko na Ufaransa timu ya Portugal wako isiko na timu ya Morocco ne timu ya Brazil wako isiko ne timu ya Croatia na boigo Argentina waka isiko timu ya Uholanzi
gose Netherlands wetera senchira yechi penalty ayo mnaenda mangi captain 001 Demo Steven na chiyo kumanyia ase amangana yechi gosoli gose biribo yechi gosoli Bemano njena ira nabana ase timu ya Morocco tigatosuke gose nesuko yubosukera itu aningo de asingo suko jitenda sensa mene studio to koirana wantuirana na Stewart ko yoro MC ko ruase wodi ya Ibeno yego toka sebunge nyali bali chache account ne ya kesi to kwanda mange horo ye wodi eyo na meroberikia begeta ase wodi eyo ego suka ochibosio ego to suke na onde Steve wansu ko magusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Asubugima bwomonto Namange agwetera Nobusyo bwaye Nigo bobisete amange aigia tanya gotebyo ndi bwensi nabo igabere gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaeteire asenchera yemo useyende anya kwa yaeteire imeyo morobelio ona yaeteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambu yatokovuka ndunye yomba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotuko rugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya boka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Jane, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm,
na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaonia chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo mwito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi socks chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byugo korera chigosori kero muntu nabwato umuganoye kurweiburitwe goikasa ikire buniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima